Nej ua dab tsi no? Ua dab tsi cas neb ho ua li no na? Ua ne, cas ua no li? Cov phooj ywg nej saib na, kom tuaj ua neem xwb no na, hais tias tuaj ua neem no tab sis mas ua txog kawg ces cia li sib muaj siab ces cia li ua li no na. Yog kuv hais, muaj tsi peb mam sib tham, peb tuaj neem ces txhob ua no ib tsam cov laus paub ces lawv cem peb. Rau qhov tias peb ua neem ces no lawm, peb tuaj ua neem ua si ua ke no ces nej tsis txhob xav tias ua tiag tiag os, nej tsum xav ua si xwb muaj tej thaum dab tsi peb ua neem los yog ua neem xwb ces kuv xav kom peb ua kom raug zoo lawv na. Ces yog muaj tsis yog kuv hais, tej kev nkauj kev nraug peb tsis tab sis nej tsum Saib lawv, nej saib na, tuaj ua neem tab sis txog kawg ces ho ua li no na. Tus ntxhais yuav yuav tus tub tab sis tus tub ho tsis kam yuav no na. Tus kwv no ua cas rau koj lawm, koj ua mus koj rau nws lawm. Yog ua li cas Noob Xaum koj sim ho qhia saib yog ua li cas. Nej saib, tam no, no peb yuav sib caum tiag. Yuav ua cas lawm? Es nws ho ua cas rau koj lawm Noob Xaum, koj ho yuav nws? Es tus me tub, koj tsis tau ua cas rau nws, nws ho yuav tsis kam tso koj mas. Lawv na, nej saib na, neeg coob npaum no. Lawv muaj ib co na, ib yam maum ntsej av lawv muaj ib co no thiab ces yog tias npaj ham lawv kom yus tuaj neem xwb ces cov, lawv cov kom yus tuaj neem ces lawv yog kawg npaj ham no mas saum lawv tsis paub rau qhov tias, rau qhov tias lawv yeej muab nyiaj rau neb, rau neb, neb mam tuaj neem no ces yog tias npaj ham ab noj hauv tej lawv paub ces tias zoo li no sib nyiam npaj ham no ces ntshe neb kawg pem vaj pem tsev thiab rau qhov tej no ces yus tsis pom qab hais lawm. Yog li no ces ntshe neb yeej tau pais tom tsev, neb mus saib niam saib txiv. Yog tias tus noob ntawm koj nws ho tsis kam tso koj ces kawg koj yuav tau coj mus na me tub na, coj mus rau tom tsev mus nrog koj niam thiab koj txiv lawv sib tham na. Yog koj tsis coj ces tsis tas plaub li os. Yog tsis coj ces muab xov tooj hu nrog koj niam lawv tham thiab lawv hais cas ha, lawv puas tuaj lav li cas thiab lawv puas hais li cas rau nws kom nws zoo siab saib koj puas hais cas kom nws zoo siab thiab. Tus nkauj nraug no ces koj yeej lawv coj nws pais xwb, tam no nws tsis kam nyob. Nws muab peb ua neem ces thaum tsaus ntuj nkawd ces, tsaus ntuj ces nkawd yeej pawv mus li ces tam no nkawd nyuam qhuav los txog no, peb twb ua neem no nkawd nyuam qhuav los txog no ces peb tseem sib tshua sib tshua ces thaum nkawd muaj nkawd dab tsi. Dab tsi? Nkawd yeej pais lawm ib hmo na, nyuam qhuav los txog no xwb no na, lawv hais li ntawd na. Neb puas tau sib tham thiab? Tias tias dhau hauv neem neb puas sib tham thiab cas? Xav tias no, xav tias peb cov ua neem ke xwb ces ib co ces txhob li neb, muaj ib tsam tias nrov mus rau lwm qhov ces lawv ho hais hais peb ces neb txhob li, neb muaj dab tsi los peb mam sib tham. Yog hais tias ntxim, kuv hais tej no mas nws tsis yog dab tsi, nws yog Tam no nej coj tuaj ua neem ces lawv ua li no ces nej tau lav na. Nej tau lav ib khub hluas nkauj hluas nraug no no na. Saib yus tham tau mus li cas os. Tus tub yuav mus tsev tab sis tus ntxhais tsis pub na, tus ntxhais yuav mus thiab no na. Me tub, yog tias nws tsis kam no los koj tau coj nws mus es mam li mus sib tham tom tsev na. Kawg peb hais tsis tau ne. Ces nkawd yeej ua cov neeg, peb cov neeg ntau ntau xws li lub tshooj YouTube, nej pom peb tib co ntsej muag no ces tsam no ces nkawd ho muaj teeb meem li no, nkawd ho sib nyiam tiag. Thaum ntej ua neeg mas ua dag xwb tab sis tsam no sib nyiam tiag na. Nyob rau txhua neeg nkawd peb neeg ej thiab ces cas zaum no ces nkawd ho Koj mus cas, ntau cas koj nrog kuv mus cas. Es dab tsi, cas koj yuav mus tsev os? Twb yog lawv hu kom kuv mus tsev no, kuv yog tias kuv mus tsev, nws caum kuv. Tus neeg ej no es muaj ib co paub ib co tsis paub, koj nyob rau qhov twg thiab tus ntxhais no nyob rau qhov twg tuaj na? Kuv nyob nram hej no tuaj, tus no nyob no tuaj, tsev nws caum kuv. Es tus noob xav, koj nyob rau qhov twg tuaj? Koj nyob rau qhov twg tuaj? Yog tias tsis kam nyob ces kawg koj tau coj mus li xwb na. Thaum zoo no thiab ces tsis pom qab yuav hais li tiag. Ces coj pais yom, coj pais muab tsis yog lawm tsev mam sib tham yom. Thiab mas ib yam hais, xav kom nej cov hluas sawv daws tuaj ua neeg no ces yog kom zoo tshaj mas tsis txhob sib tham muaj siab xwb os, yog tias sib tham muaj siab ces sib tham kuj kom zoo xwb os, tsis xav pub kom muaj tej teeb meem no ces ntshai ib tsam ho rov mus rau. Thaum ntej mas xav tias ntshe yog ua neeg xwb yom, tab sis ua mus ua tuaj ces ho sib nyiam na. Ces tsam no tus ntxhais tsis kam tso tus tub li na. Tus tub ua kawg tau yuav xwb na. Tsis paub ua li cas na. Nej cov, nej kom nkawd tuaj ua neeg no nej twb hais li cas rau nkawd, nkawd ua cas xwb os? Nej puas tau hais nkawd li cas yom? Tsis tau paub li, hnub no hais tias tuaj ua neeg xwb, tiam sis mas hnub no kuv tuaj txog ces tus tub thiab tus ntxhais ho zoo no yom. Tab sis mas Noog neb ib pab no tuaj no seb nkawd ho, lub hauv paus nkawd ho sib nyiam nkawd ho sib tham li cas neb puas paub a? Ua no mas me ntxhais thiab tub neb a, me ntxhais koj tso tus tub tso peb mam sib tham yom, mus tim tsev ces mam li mus kom nws tus yawg laus thiab peb mam sib tham na. Nws tuaj nrog kuv nyob ces kuv mam li ua tus qhab pab kas rau nws na, thiab no kuv yog nws tus phauj kiag os. Ces nej sawv daws tuaj na yom, kuv yog tus tswv tsev na, tab sis mas hnub no dab laug, kuv tus dab laug no na yom, nws coj tus tub thiab tus ntxhais no tuaj ua neeg tim nws no, xyov nws tsis saib xyuas ces muaj cov teeb meem no ces mam li sawv daws mam hais na. Tab sis mas sawv daws txhob xav li cas thiab yom, tsis paub tias yuav muaj tej tshwm sim no. Tuaj ua nam ces hais tias tuaj ua nam no xwb tsis paub tias zoo li no. Tus noob no yog nrog ob tug no tuaj, tuaj yav no, lawv tuaj peb leeg nyob nram Noog Hais na. Tuaj Noog Hais tuaj na peb sawv daws tuaj nam tab sis mas txog thaum kawg muaj teeb meem no tab sis sawv daws sib txiv na. Lawv peb tug no yog peb tug tuaj ua ke os. Nej yeej sib paub thiab los cas nej ho tuaj tau ua ke? Tab sis peb tuaj ua ke pem no los nkawd yeej sib sib tham, yeej tsis paub li thiab, yeej tsis paub tsam no nkawd muaj teeb meem. Es nej twb nyob ua ke, nej twb tuaj ua nam ua ke cas nej ho tsis paub ob tug no sib tham thiab los? Nkawd yeej tsis sib tham mas. Ob tug no mas tuaj lawm yom, tiam sis mas nkawd tuaj ces nkawd tuaj ua neeg thiab ces tshuav tus no tshuav nkawd na yom, ces thiaj tau kom nkawd tuaj ua ke, tiam sis mas tsis paub tias yuav muaj tej teeb meem no. Me ntxhais koj tso nws tso peb mam sib tham, mam sib tham yog tias txaus ua cas, yog tias txaus nws yuav koj no los peb mam li kom neb sib yuav, ho yog tias ho tsis txaus no los peb hu rau nws niam thiab nws txiv peb sib tham tso na. Ces kuv yog tus phauj nkawd cov no tuaj nrog kuv nyob ntag. Ces peb tug no tuaj nrog koj nyob os? Peb tug no thiab tus tub no thiab muaj ob tug phej ej yom, lawv tuaj nrog kuv nyob thiab. Kuv tsis paub tias yuav tshwm sim tej teeb meem no thiab na yom, ces muab koj lub hnab es rov qab mus txo rau hauv tsev tso. Ces yog li ces neb twb tuaj nrog tus phauj no nyob no ces muaj dab tsi los tus no mam li hais mas na, es mam li sib tham. Ntshe tsis pom nkawd li ces twb tav su dua 1 moos 2 moos no ces hais tias nag hmo twb yeej pawv lawm ib hmos no na ces tag kis no mam li ho pom los li no ces coj nej mus saib na, nyob hauv tsev no lawm. Nkawd tseem mus sib chua hauv tsev no tas zog na. Soj qab saib na. Hnub no peb tuaj ua neem no tab sis tuaj ua neem xov xwm kub heev li na.